Hi everyone, molweni nonke. Igama lami ndinguKholosa. Ndiseva apha eSite Regional Office kaKodeta. Kudala ndisebenza noTata Umthathi, ndizawuthetha ngaye ngoku. uTata Umthathi ibingumntu ofikelelekayo, ibingumntu omaziyo umntu, ibingumntu onejokes uTata Umthathi, ibingumntu ongakwazi ukuthetha naye uTata Umthathi akumamele. uTata Umthathi bethu nana ibingumntu bungacingi bafana ba akananto ngendlela athobeke ngayo uTata Umthathi. Ibingumntu apho ubungacingi bafana ba kuba abantu abaninzi kule mihla sesiphila kuyo, abantu abanezinto uye kube nzima ukufikelela kuye, but uTata Umthathi ubukwazi ukufikelela kuye. Ebezithatha azibeke kule level wena ukuyo. So silahlekelwe kakhulu singumzi wakwaKodeta, sisi-staff sakwaKodeta. Sibuhlungu kakhulu. uTata Umthathi ebewuthanda kakhulu umsebenzi wakhe. Ebewuthanda kakhulu umsebenzi wakhe. Ndikhumbula kulo nyaka upheleyo ifa ndiphazama okanye kulowa unyaka. Esithi jonga ngoku ndihamba ndiyophumla ngoku ezilalini. Hayibo ngoJanuary xa sithi uTata Umthathi ubuyile emsebenzini. Hayibo uTata Umthathi ubuyile emsebenzini. Athi uTata Umthathi andicingi ndihlale pha. uKodeta uzawushiyeka nabantu xa libele kuhlala ngapha ezilalini. Senditsho uba silahlekelwe kakhulu singumzi wakwaKodeta. Wanga umphefumlo wakhe angalala ngoxolo.